Yes, children, today we shall start with isosceles triangle property and then we'll solve questions based on this property. Okay. Here I have taken the cutout of an isosceles triangle. Okay. Let us name this isosceles triangle as X, Y and Z, in which these two sides are equal. This is called the base. Okay. So the angles formed here, this and this, they are called base angles. And the angle formed here, this is called the vertex angle. Okay, now these two sides are equal, right? I have taken a similar cutout. See here. Okay. Now what I do, this is Y and this is Z. I fold it in such a way that this angle Y comes on this angle Z comes on this angle Y. Look here. I folded it like this. So what do I observe? That these two angles, angle Y and angle Z, they are lying on one another. Now I place it here and open it. And paste it. Okay. Now this becomes our line of symmetry. These two sides were equal, and what we observed, that these two angles were also equal. So what do we observe? When these two sides are equal, these two angles are also equal. So what do we conclude in the isosceles triangle property? That if two sides of the triangle are equal, then angles opposite to these sides are equal. अब इसका मतलब क्या होता है? ये हमारा ट्रायंगल था एक्स वाई और जेड, ठीक है? तो यहां पे क्या था? एक्स वाई इज इक्वल टू एक्स जेड, ठीक है? अब एक्स वाई के ऑपोजिट में कौन सा एंगल है? ये है एंगल जेड, तो हम एक्स वाई के नीचे लिखेंगे एंगल जेड। और एक्स जेड, ये रहा एक्स जेड हमारा, एक्स जेड के ऑपोजिट में कौन सा एंगल है? ये हमारा एंगल वाई है, तो हम यहां लिखेंगे एंगल वाई। तो इस स्टेटमेंट का मतलब क्या है? इफ एक्स वाई इज इक्वल टू एक्स जेड, xy is equal to xz, then angle z is equal to angle y. Clear? Now we shall start doing questions based on this. And when we are doing the questions, no need to write such a big property. You will only mention isosceles triangle property in the questions. Now coming to the exercise, try these on page 123. We have to find the value of angle x in this figure. Now let us name the figure A, B and C, right? What is given to us? AB is equal to AC. ये मार्किंग से पता चलता है। अब AB is equal to AC का मतलब AB के ऑपोजिट में कौन सा एंगल है? एंगल C। और AC के ऑपोजिट में कौन सा एंगल है? एंगल B। सो एंगल C is equal to एंगल B। एंगल C कितना है? 40 डिग्री, और एंगल B कितना है? X. So measure of angle x is 40 degree. All right. Now coming to the next question. Let us name the triangle A, B and C. यहां पे क्या दिया है? AB is equal to BC, ठीक है? अब BC के ऑपोजिट में कौन सा एंगल है? एंगल A, तो यहां लिखो एंगल A। और AB के ऑपोजिट में कौन सा एंगल है? लिखो यहाँ पे एंगल C। तो एंगल C इज इक्वल टू एंगल A। अब एंगल C कितना दिया हुआ है?
45 डिग्रीज और एंगल ए कितना होगा फिर? एंगल ए भी 45 डिग्री होगा, ठीक है। बट वी हैव टू फाइंड आउट विच एंगल? एंगल एक्स। तो अब हमको ये दोनों एंगल्स पता है, ये 45 है और ये 45 है, तो यूजिंग एंगल सम प्रॉपर्टी हम निकाल सकते हैं। ओके, नाउ एंगल ए प्लस एंगल पी प्लस एंगल सी इज इक्वल टू 180 डिग्री, दैट वी ऑलरेडी नो। What is this? Angle sum property. Okay. Now what we have found out? Angle C 45 degree. So we put here 45 degree. And also we know that this angle we calculated 45 degree here. So this is 45 degree plus angle B. This is equal to 180 degree. Now 45 plus 45 is 90 degree plus angle B equal to 180 degree. Now we have to find out angle B. So 90 shifts this side. It becomes 180 degree minus 90 degree, which is equal to 90 degree. So measure of this angle. This is equal to 90 degree. Clear? Now we come to the third part. Let us name the triangle A, B, C. Now what is given to us? AB is equal to AC. ठीक है, तो ए बी के ऑपोजिट में कौन सा एंगल है? एंगल सी। और ए सी के ऑपोजिट में कौन सा एंगल है? एंगल बी। सो एंगल सी इज इक्वल टू एंगल बी एंड गिवन एंगल बी इज व्हाट? हाउ मच? एंगल बी इज 50 डिग्री, तो एंगल सी भी 50 डिग्री होगा। आइसोसेलेस ट्रायंगल प्रॉपर्टी ये समझ में है। नाउ we have calculated so angle C as 50 degree. Now coming to the fourth part, let us name the triangle A, B and C. Now what is given here? AB equal to AC is equal to AC. All right. Now AB के opposite में which angle? AB के opposite में angle C. एंड AC के ऑपोजिट में कौन सा एंगल? एंगल B, ठीक है। सो एंगल C इज इक्वल टू एंगल B, बट एंगल B इज व्हाट? एंगल B इज X, सो एंगल C इज ऑल्सो X, राइट, अकॉर्डिंग टू आइसोसेलेस ट्रायंगल प्रॉपर्टी. अब we have to find out the value of X and we know this angle A as 100 degree. So we can use angle sum property, that is angle A plus angle B plus angle C equal to 180 degree, angle sum property. Now angle A is 100 degrees, angle B is X and angle C we calculated it as X, this is X, so this is equal to 180 degrees. So 100 degree plus X is 2x, this is equal to 180 degree. We have to find this, so we bring 100 this side, so this becomes 2x is equal to 180 degree minus 100 degree, so 2x is equal to how much? 80 degree. Now we have to find x, so we need to remove 2, so x is equal to 80 degree upon 2, which is equal to 40 degree. So value of this and this each is 40 degree. All right. Now coming to this one, fifth part, let us name the triangle ABC. What is given to us? AB is equal to BC. अब AB के ऑपोजिट में कौन सा एंगल है? C, तो राइट हियर एंगल C. एंड BC के ऑपोजिट में कौन सा एंगल है? एंगल A, राइट हियर एंगल A. ठीक है, अब एंगल A क्या है? X, तो एंगल C ये भी X होगा, so angle C is also X, isosceles triangle property. ठीक है, अब this angle means 90 degree. Already I have told you this sign is for 90 degree. So we use angle sum property, angle A plus angle B plus angle C. Angle A plus angle B plus angle C is equal to 180 degree. Angle sum property of triangle, angle A is X, angle B is 90,
angle C is x, this is equal to 180 degree. So x plus x is 2x plus 90 degree equal to 180 degree. Now this 90 shifts this side, so this becomes 180 degree minus 90 degree. So 2x is equal to 90 degree. Now we have to find x, so this becomes 90 upon 2, 2 comes this side, which is equal to 45 degree. So measure of these of the two angles is 45 degree. Now coming to the last question, let us name the triangle ABC. Okay, it is given that AB is equal to AC, right? तो AB के ऑपोजिट में कौन सा एंगल है? एंगल C. और AC के ऑपोजिट में कौन सा एंगल है? एंगल B. ठीक है. Now angle C is how much? Angle C is x. So angle B is also x, right? Isosceles triangle property. Now we know angle B is x, so we can use angle sum property. Angle B plus angle A plus angle C equal to 180 degree. So we write here angle A plus angle B plus angle C equal to 180 degree. Now what is angle A? 40 degree. Angle B x, angle C also x equal to 180 degree, right? Now 40 degree plus x is how much? 2x. This is equal to 180 degree, right? Now we have to find out this, so we bring it this side. So 2x is equal to 180 degree minus 40 degree, which is equal to 140 degree. So 2x is equal to 140 degree. Now we have to find x, so we need to remove this. So x is equal to 140 degree upon 2, which is equal to 70 degree. So measures of angle B and angle C are 70 degree. Alright. So with this we complete this exercise. In the next session we shall start with the next exercise.